khet. Mut u lai ne. U Jim ling yo. U Jim. Tau yang yo mo lai mo. Au Jim e wan anu den lam phær i. Ti pen ye lai chwa tang i. Okay, let's go. Ni pyndap khlieh sang phi nga. Ngam sñiawthooh, ngam sñiawthaw. Phi ye ka jingmut ka yong phi. Ko wan phi ni u tim u tla u chrai u maham u majah phi nga. Nga na yung, ha yung mane, ha thaw kreh. Ngai to ran him jo em por ni bynta yong kiwi u lai lor ni, u lai CID ni bha yong kiwi. Phi wan wan phi te ong phi nga hak, hak, hak ni. Mi u nongpynjot mo, mi nongpynprai ka yung ka sem ka yong nga. Ong phi nga. I jingmut phi kamni tæ kong. Se phi wan da cha thaw kreh, cha office yong nga. Hon bai phi wan. Tæ tim di chrai di tra di tnam phi nga. Se phi wan de nga la kwah ong nga. Kwah ong i phi. Lam. Ham jo ak sai hok. Iwon iwon wa leh phi, u Blai da yoh, u Blai da yoh u chna. Ham wa dur u toh nga u bi wa ngait e o kat kamwa ong phi. Yow khana i phi lam. Nga, toh i mynsiem yong nga, toh u Ricky. Sñiawthooh i. I ye jingmut phi, i ye jingmut phi pynyachngai u Ricky na nga. Khana i nga boi leh si, wa da i nong ka khlot i phi. Bom ye di ka u leh di buit di bor. Tæ i nong ka khlot i phi, man CID phi lor yong nga. Neibhah i leh u ong kam tæ, bon sien kini ki bru i, kiwa ang mane u Blai na jrong jrong i e. Khnang u yoh ki bru pynbit. Im to i phi u mane phi u Blai. Du ni jrong. Hon mynsiem yong phi em. I leh mudor phi nga mane u Blai du ni jrong. Nga sien na bane u Blai nga wi jrong wi por. Nga khoi o na jrong wi por. Nga nor u smai khmat yong phi em hi wat u CID i phi. Li pynchoi ya ni bynta yong ka maya. I myntoi ya nga, i yoh myntoi ya de u peit lor ni i kam yung kam sem yong phi, u lai pynchoi i wi. Ngam yoh nong tang ka jingleh, tang ka yong nga lam phi de wa. I myntoi u dap i yong phi. Wat da nga man u bru u mane u Blai le. Nga dang bun ki jingduna ki jingleh ki yong nga, ki pat ki sang ki yong nga ki em. Itæ wa nong CID me ki yung ki yong nga wa nong itæ pat sang yong me. To kong tong phær i to, katæ to lai na ong ye de wi nia i phi. U dur si nia kat dang ye phi, itæ e, de biang. Pli Kynrad, ye de wi nia nga office yong u lai de o. Yang, nya u dei suk. Kat mbu, kat mbu, ma bi Ricky, ngam yoh ki bru dei suk. Ki bru i wa em kti wa pynchai u Ricky. Yoh ki dei suk. Nyngkong ka lady, ka Maya, u Lam. Halas, u pyndep ai ka khlot. Jia u bakla ka u leh beiñ ka khon ki yong nga. Ka man itæ. Ong o, lai tem lai maham sang ka bei pa ka bei o. A, da Lucy, ka man u leh ka tæ. Ho lai tem lai maham ka bei ka bei pa ka tæ. Ka man je rukom tem ka. Tem ni bat ka, ka chu cham ka, ka bei da man thus ka, ka ong da ka ko tu, ko tu bru, tu bru, tu bru, tu bru le. Mari bru mting ko tu, lem tu ko kri, lem tu ko roi jai. Ko jai i ba dai. Siang si sang a dai. Na ong jan ka tu ka suk se no. Han dia, msuk hi ban apa. Ni da Lucy, to da ham siang si. Ong ka bei bam lai ham uñ wari. Da dem yoh pisa phi ka pisa ka bei ba. Ta ong, i da nga rok yarap ka jikdu. Nei ka bynta ka bai ba. Ban u chah tim ko ka bei ya. Ni ba da khana i jingskhiat. Nga da yap i a. Ki khon ki nga da yap i ki. Da yoh ba si ba a yoh yung yoh sem da bu si. Yoh ba da bu si. Tu le a da siang ba da lap ya cha i. Please na nya ka bei ba da miat na. Pinky u ta ai ong bei tæ. Ma da bei da mno ri u ka nai ka bei jingskhiat. Ma da khan ka bei msiang thok msiang tha wa i jingmut i tæ tok bru. Katæ dang sñiaw iñ ha ko, ym pu chi ka jaka. Ka bei ka yong pha na ong Pinky, ka da chi ko. Toh da tip ko toh, nga u chi u doktor, u doktor wa ngai cham ko tæ. Tæ ka mut ko isi, toh u doktor u si ne. Tæ man nga wan ong ko halor tip tæ man maya ba u doktor. Pynyoo nga wa toh u. Itæ jingmut ka bei ba kamtæ. Ka bei ka yong nga wan i jingmut yong ka. Ntu ka bru ru tæ toh o. Tæ man ka bei ka yong nga. Man ka ong ko klam bi e ka bei ko tangwa. Hapan che ko bru ru tæ toh ko khon o ne. Tæ mut ba ko lai nin de nong. Mut ba ko lai de bor bor si yong yong ki. Tæ ncha o. Katni tæ du ka kset di kset, kam kset masi kset blang. Tæ nong ka nga tæ doi. Miok thiah, miok thiah, miok thiah, miok dang de. Du kwah, du ka du kwah o. Ni jingchi. U bru u tu tu u khon o. Ong u lai chi yong ka kong aunty. Chi yong ka bei ka Pinky. Hadooh myncha bei ka Lucy. Ye ka Lucy nga u khang. Hapoh ni. Nga kam chong hapoh thana. Nga kam chong hapoh jail. Ong nga batan ka tu. Dia pyrsa da doktor. Da lai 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 video. Ka yu kwah ka yu yoh ka tu ne. Han dia. Di chang kset hapoh yung. Ka jingim i ka kam kani, ko dei kset hapoh yung. Ngam siang ye u im kam ni kset ka bru hapoh yung hi. Ym ye, ym ye, ym ye, ba u im kam ni. Siang im be Akas tæ. Bru i tu toh u khon o. Siang toh, siang thaw i jingmut ka kong aunty. Pynjah burom pyndai suram nga khmat yong ki bru. Tang du ka nga da dang jurkom. Yang nei ni, manda lai nei ni, ni jam ka. Hawa chi ba yo, la dam khana ngai nga wan tu bru tu khana nga ya. Khana u bha, u jam not, u lu lu, u spun. Kam jok lai ko an bha. Mynchwa ki sngi man da man khana u si bha. Hiliang ni ya. Tangwa katni tæ em bha wan ko. Manda yoo ko em bha ko khon o, anut bichni ko. Tæ da kram beng ko ong ko toh ko khon o bru. Kren toh ko khon o. Halar ka da ya pyrsa ka da u doktor. Nga da ya pyrsa da u doktor. Le du ko anut u her mo. Ni bynta yong nga. Hi ka le u Blai, nga le u Blai. Du i bynta yong ka khon, hun pho lai chapoh slap, chah slap pho. Hun pho lai chapoh slap, chah slap pho, jam skit pho. Dei bynta yong ka khon. Man ka jot pho. I wan pait ka khon, i nga na i pait. Em bha smat yoo pha, em bha smat chem pha, bei ka khon. Yoo krum sang man bru bi. Beli yam, tæ skit chapoh slap. Mut pynjan, lai chapoh slap, tæ yam, tæ skit pho. Mut pynjan, em du yoh pha yoo. U Blai yoh u pha yoo. Bru yoo ri bru pha de. Pa, pa Pinky, them pu sñiawthooh phi kitæ ki jot mynsiem. Pa Pinky, ka khon ka yong nga ko kha. Ko kha na ka poh ka poh yong nga. Da pun ka khyndai bnai. Poh ka poh. Da ka liang da ka lep ka. 5 snem 6 snem. Da man ko ka jingkmen ka yong nga. I jingsñiawsih yong ka toh i jingsñiawsih yong nga. Sebi ka le. I jingbakla yong nga. U pynbia bor ka. U tu doktor Maran. U tu doktor Chakoin. Itæ da, ka jot hai mynsiem o. Manda tæ khai mynsiem yong ka. Hawa ka jot mynsiem, yam hapoh yung, yam thaw thiah hawa chit. Khnang yow lait tang yoh ka jot. Sñiaw. Pa Pinky, phim sñiawthooh phi. Manda yam hapoh slap. Tang ini mynsiem o. Ryngkat ki um khmat ki yong nga. Ryngkat u slap. Da yam lang ka bneng chirup nga. Da ya kai lang ki um khmat ki yong i. Hei tem em da yoh ki um khmat yong nga. Itæ da, da yam hapoh slap. Pait. Ham pyrkhat u ri. Nga da pyrkhat wa re phi kamni, da yam wa re phi kamni, da yoo phi nga tymmen khoro ne kamni. Chawon poi nga yu chat yu tu nga, nga daw yap hi yong nga le. Da ni daw yut o da di wan chi yung yong ka bei yong nga boi dang bin, ki dia yong nga, poi yu yong nga. Ho da pha ka man bei, um bda di poi nga, ka khon le daw di khih daw di kreh ko. Um da bynnud di u chong sah ka chini pat ka thang sien ye. Seiwin le sñiaw bna wa ong ki bru lai tim paka kata ka bei ka Lucy. Ni mynta i pha u tim paka, tim i chut chynrang. Mynta u tim paka kynthai. I mon ni nga jong tu chynrang. Mynta u pli ki kynthai ki kynthai. Chibor ran hi, ko bi man pynbeit i chynrang beit ko. Mynta u pli ni ki kynthai. Pli ni chynrang. O chu si ka te. I tim pa chaka, chaka bei ni du ko khamtam. Da u tymmen pynta kham sien e paka. Da sñiaw bna wa lai tim paka nong. Nga da lu wan bei ani yung ni ni. Paka. Di wan chi yung yung nga, u sa ko du semen ni ni. U yoh phu le ka u ngai ko. Nga wan o na ka Together Church of We Serve the Lord. Together Church of We Serve the Lord. Tæ da wan pynap sñiaw ya ki khon yong phi. U kylla u mut ko. Neibhah ha pyrthai ni um yoh i jingsuk da dei lei leh. Da dum khroo Indian i cha U Blai. U Blai donhi wi i jingsuk i. Tæ kamtæ pynsñiawthooh i kam sñiawthooh ko. Tæ wan o ha phi ka bei yong ka. Wow pynsñiawthooh phi ka, kat u ye kat u lah phi. Khnang yow lait ko sñiawsih u yam ka thang mynsiem. Boon ki kynthai ha pyrthai ni kiwa chah e lok. Kiwa chah e lok, kiwa duk u ri khon semen semen. Tæ boon ni kiwa join de ha kata ka group ka yong i. We serve the Lord together. Wow im sien iwi iwi. Wow yarap kylliang iwi iwi. Wow sñiawthooh kylliang, wow sneng kylliang. Kawon kawon ka bru ka psiah lang chirup i. Da man ka skhet ka bru ka khooid ka suba ka suk. Ha o man chwa ka sngi da man ka bru ka dkait. Da ni u bru ka dkait. Man sñiawthooh ki i jingmaya yong U Blai ki dang hei tæ sñiawthooh ki ki tæ jingkmen i mynsiem yong ki. Tæ sñiawbha phi pynsñiawthooh i ka da phi. Boi lehse dam ko man bru kamtæ. Boi lehse weng ko psiah chirup wi i. Together we serve the Lord. Nga nai tæ du sñiawbha ka. Katæ ka ministry, katæ ka church, katæ ka group yong phi ma. Nga yong beit tæ ym tip re ka klam. Dep ni tæ. Yow pyrchang ong i ka. Yow pyrchang u klam, yow pyrchang u ong i ka, kat wi kat wa lah ma. Khublei chibun u du wan sñiawthooh phi nga. Miaw, miaw. Miaw. Miaw, mi hini la toh pha ko dap. Miaw, mi hini la toh pha ko dap, mi wut hini. Mi miaw. Em teiñ u wit hi pyrthai ni. U toh lam lam em teiñ u, toh miaw lam em teiñ u, toh lady lam em teiñ u. Groi jeng em teiñ u. U toh rki lam em teiñ u, toh doktor lam em teiñ u, toh ka khlot lam em teiñ u, toh ka maya bathan ka ksaw. Mi miaw. Mi i pait wan pha wa nga. Mi ini. Katu ka sngi. Katu ka sngi wa wan u tu lam nang. Ha? Tæ pha katu ka sngi wa wan u tu lam tæ doh pha. Mi tæ da pyn-ar ngut bai dep. Jil, sñiawbha ym awri u re. Ni yung ni sem toh wan toh ka jia pha. Toh leh pha ka u chynrang nongdih. Sñiawbha dei di wan pha neini. Ngam yoh por ya niam, yoh por ya choh wa pha. Katu ka sngi wa ya choh wa pha de. Wa teiñ ya yap ka maya. Da dum teiñ o. I pynyap bru pho tam ne swi ya pha wi choh. Ngam yoh por ya oi klam pha de. Psiah noh o spah yung pha thnam tu semen semen bai. Ka pli. Mno de pha nga no. Mno de pha nga itæ no. Tang yang ba pha ni mi la de pha myntu ka sngi. Pyndep myntu ka sngi. Mar semen. Yow mat yu chap pha ma nga mo. Pha ma nga mo yap chwa. Yarap bha pha ka maya. Yi e nong ka maya i pha. Tip e o e nong ka i pha no. La dem e nong ka maya i pha. Em ji yarap i ka. Ta pha mut bersi itu kat wa ngait pha ngam yoh por i klam param pha. Bye. Kong Jiu. Abi khor sangko. Kat u doh semen ka tam not ka nga han pia. Nga palat ka kamtæ. Chiwan ma yoh ko lai. Ni king khlieh sang o kat kat ini beit. Ma kam nga hi beit tæ, ma ka dam ka kha khon na hoi hi. Kam ka tæ u pajingjar ka nga. U dat ka nga, u pajingjar ka nga, u maham bru, u maham brat ko. U tim bru ko. Da wiar mia khon, da wiar kwah khon katæ nai. Hei, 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 kong. Le mai miu. Kong. Ni jingjar sang ka tong khon phi. Dia sang tæ phi ka sneng kru. Kai sap tet phi ka bei da em kam sneng phi ka no. Kai phi jingjar sang ka nga. Chi yung chi sem yong nga wan ko. Thok ka jia ko. Knaw ri, knaw ra ko. Klam si, klam sang ko. Nga du yarap e ka ka maya tu chi sngi. U mut ka kau dat. Katni katni beit phi jingjar ka snga no wan. Siang bha phi le sneng ya ka di miat ne. Ka ta blai na oi toh pynpiah ka si yung pathan. Ma kong. Hai hai. Bai kong, phi pyrkhat di miat ne, ta sneng ya ka di miat ne. Chiwan phat chiwan her. Ym tip a tip ka kot hi ka kani u e phi nga da e u dusai e ka u sper. Ha ka kong Khlot ka nong anda da ka jingsñiaw kmen ka bakhraw wa nga yoh kum kani ka lad ban thoh chithi cha phi. Kong Khlot, nga toh u director yong ki film. Da bun tylli ki film kiwa da jooh pynmih o. Wei ki film kiwa da pynmih o le man ki kiwa successful. Kamjooh le kiwa kyrchan bha ki bru. Tæ heini por nga da jooh sñiaw bana o, u toh phi man phi ki u Khlot. Tæ man man phi ki u Khlot. Tæ ki i kreh da jingjar ha phi u yoh. Nga ka u director wa em burom, wei wa bynnud i kiwa duna ka dkhot bneh khot met. Kwah o khut sñiawbha i phi, wa ak phi ha kawi ka film ka yong nga, deiwa ak Khlot i phi, kamwa man i phi. Tæ kwah o ak lang wa ka khon ka yong phi, katu ka khon ka yong phi kawa dang khian wa phi. Tæ ha kata ka film ak phi, toh U man phi ko khlot. Man phi le i jinglong u sih. Tæ dat phi ka khon ka yong phi. Tæ ym batai u re chibun. Kitæ donhi. Tæ sñiawbha phi wan ha ka audition. Wow practice e chwa. Wow pait e chwa ye phi mo, a kamtæ ym ye phi mo. Sñiawbha ya u khon ka yong phi. Tæ dooh kitæ donhi ki kyntien. Khublei chibun. Ya ka pisa ham tyngsar wei wa ham awri. Boon ka pisa u yoh phi neini. Tæ daw man hi phi ki bru ki wym hajan, daw yoh phi thied kat u kwah phi. Lada bien phi u ak ha kani ka film, neibhah toh ka story ka yong phi, i jingyoh leh ya phi u yoh chibun. Tæ dooh kitæ donhi, khublei chibun. Chong suk, tæ mynstep ka sngi sñiawbha wan ha katæ ka audition. Bye. Sñiawbha nga chirukom yoh u ak film. Tangwa katæ leh daw pan bor chwa o na u Ricky. Chah u mo, ym chah u mo, lada chah u tæ yow lai ak i, lada ym chah u tæ ym lai. Oho, daw pan bor chwa katu na u Ricky. Nga u mut o, yow thok e ka ne. Han pia pan bor kumtu u Ricky ko. Kammon leh. Ish, jingjar thang ko khlot ko. Nga jingmut yong nga yow dat ko yow ring film o. Yow yoo ka jil wa toh ka. Wa dat ka. Wa dat ka ka. Katu khon ka jil na tet. Yow yoh pisa na ka jil na tet. Kat yow yoo Ricky chwa pyntip ko. Yang thoh kat da ka wi wan. Ma, wa em burom, ym tip i yoh phi u klam yoo i o pynkhih ktien phi. Tæ kat wa trai u kach leh ym yoh ki u kach i jingmut i klam phi. Tæ sñiawbha thoh i nga re ka kot ma.